Assalamualaikum, salamaik pagi kawan-kawan sadonyo. Salamaik basobok baliak jo uni awak. Iko sekitar jam 8 pagi mah, kawan-kawan, masih pagi bana. Yo, sadang pagi bana. Sadang maisi aia, sadang maisi aia dari ibu kos di bawah. Untuk kawan-kawan yang lah menonton, awak ucapkan tarimo kasih banyak. Jan lupo ditakan tombol subscribe-nyo, buliah batambah semangat awak mambuek video, kawan-kawan. Tarimo kasih. Awak, apo nan aia awak lu? Nah, tu kawan-kawan lah. Iko baru mintak aia sabanta ko ka ibu kos. Sabab kalau siang masuaknyo agak lambek saketek, jadi agak pagi mintak. Jadi awak isi saketek lu untuak aia minum bako. Nah, iko stok persediaan untuak aia minum awak bako, kawan-kawan. Alah, ko lah. Ah, ko lah jadi mah urang ah. Sok lu. Nah, baiko caronyo. Iko anak wak Delova alun jago lai, kawan-kawan. Nyo laloknyo taruih tangah malam tiok ari. Tangah malam. Jadi kalau pagi tu jarang nyo jago. Paling nyo jago agak jam 10 iko mah. Ah, iko situasi di bawah mah nak urang ah. Situasi di bawah. Kan kalian tahu nak, di bawah rumah, di bawah kos wak ko pasa, Pasa Gadang. Ah, ko situasi pagi ko kini. Ko yang nampak ko urang galeh pisang mah nak urang. Buah-buahan lah. Ah, ko lah mati, kawan-kawan, AC-nyo. Iko lah aia tadi tu, kawan-kawan. Tambah bara dayuang tadi tu untuak yang iko tadi, untuak aia masak tadi ado agak tigo atau ampek dayuang kan. Ah, sabanyak itulah aia kalau awak mintak ka urang yang punyo kos tu pagi, kawan-kawan, nyo jatah saharinyo. Jadi kalau abih bako, kalau awak nio baliak mambali nak urang. Satong ko ndak ampai satong no, labiah kurang lagi banyak iko lo lah beko ah. Ah, 5.000 nyo mintak pitihnyo mah. Ah, model iko lah kawan-kawan lah iduik di kos. Baa lai nak. Ah, iko lah. Litak paruik nak urang ah. Tadi awak indak mambali, indak mambuek samba nak urang. Model biaso di bawah awak ko kan ado lapau. Tu awak bali se perkedel tadi. Yo ndak lah sempat mamasak pagi-pagi nak urang, mungkin bako santa lai awak ka bawah. Ah, iko nan awak bali tadi nak urang, perkedel samo goreng teri, teri balado nak urang. Teri balado ko ha. Nan mambuek yo ndak urang awak, ado urang daerah lain tu ah. Tapi alhamdulillah lai ampia-ampia samo nak urang. Lai lah lamak. Ko nasi wak sakatiak tingga mah, nasi tadi malam wak angekan saketek. Buliah ado raso angek-angeknyo. Wak paliang suko makan perkedel nak urang. Perkedel, yo goreng-goreng teri model iko, pokoknyo selero-selero kampuang awak lah. Ah, minum wak saketek lu, baru makan. Yo sudah, yo kok karajo-karajo sakatiak tu wak pagi pasti litak jo paruik awak tu ah. Sudah makan, ah, baru rencana masak nasi nak urang. Lah makan awak nak urang ah. Nasi angek lah nak urang ah, diringin saketek lu. Oleh ado kipeh ah, diringin jo kipeh. Bek kok angek-angek lah makan nasi, ndak lah rancak kecek urang dah nak. Ha, wak biaso wak dingin jo kipeh saketek lu. Kadang sampai dingin bana, baru wak makan. Lai lamak nak urang. Lai lamak perkedelnyo. Tadi paruik litak lah, ndak tahu dah. Tapi lai lamak, lai lamak. Serius, lai lamak. Ko sampai abih lah nasi di awak ah. Alhamdulillah, lai abih nasi nak urang. Ha, sudah iko baru wak mamasak nasi. Sudah makan, jan lupo nak urang ah. Ha, basuah piriang. Nasi, oh, piriang lah kosong ah. Ndak ado isi, agak ciek ndak ado isi lai. Awak basuah piriang santa lai, yo. Lah sudah makan, labiah lah nasi kawan-kawan nah. Awak masak lah nasi lu. Aduh, aduh, aduh. Angek, angek, angek. Ko nasi dalamnyo ndak awak buang nak urang. Oh, masih elok nasinyo. Kan angek bana, baru angek tadi. Jadi, sisonyo sakatiak tingga awak campuan sajo bareh ko. Insya Allah ndak ado pangaruahnyo doh. Masak nasi lah awak lu. Saketek nasi tingga tadi. Tadi malam awak makan tadi jam 1 awak jago. Masak mi karajo awak tu lah makan nasi. Nah, pagi nasi saketek tingga. Awak masak sajo sado ko kawan-kawan. Tangguang abih bareh lah beko awak bali ka bawah. Lai ado grosir nan manjua bareh awak di bawah. Bareh Padang tu ah. La, la, la. Dah. Alhamdulillah, nak urang anak gadih wak lah jago, ha, wak barasiahan tampek lalok sabanta lu. Wak barasiahan sabanta lu di dulu, ha. Sudah tu baru dimandiannyo nak urang. Macam bara lah nak jam 11 kini. Baru ka jagonyo. Barasiahan sabanta lu. Yo dah, Pak. Megang jamban Delva. Awas di kaki Delva lo. Jatuah, jatuah kapalo. Jan, jangan. Ndak tunggu ni jago ni, ndak bisa pasang aneh kasua ka dalam urang. Tungguan, bos jago tu. Baru dipasang. Baru dipasang alah kasua. Bos jago siang baru. Malamnyo ndak bisa lalok, anak urang ambiak. Kadangnyo siang tu nyo lalok. Malam tu lo batanggang tu nah. Delva? Agiah ni kanyo karajo tangah malam. Ah. Mainlah, mainlah di kasua, mainlah. Mainlah. Golek di kasua. Kok lah barasiah kasua ko baru lamak mato anak urang. Sapu sakatiak. Ko ipek cek lo. Kadang pantau tu manak urang. Bangku tu dapek bawa pulang. Untuk istirahat-istirahat. Tabah, ha. Lah, aku letak santa lu. Kan lumayan tu. Tadi baserak bana. Lumayan lah urang. Baserak ko lah agak tarang. Tadi baserak bana. Itulah taruih tiap pagi. Jadi, kawan-kawan, disapu saketek lu, matian kipeh ko lu lah. Awak sapu saketek lu. Kadang kasiak-kasiak dari ateh tu turun ka bawah. Jadi, pasti disapu tiok ari mah, kawan-kawan. Duduak dulu, kasih dulu. Ya. Ni awak sapu santa lu deh. Ya, nak. Lah, itulah karajo kami hari kini, nak urang. Untuk kawan-kawan yang lah manonton, nah, kami ucapkan tarimo kasih banyak, nak urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.